ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯇꯤꯚꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯅꯖꯔꯤꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯕ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯇꯟꯖꯤꯝ ꯏ ꯏꯟꯁꯥꯐ AITIꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯃꯤꯇꯤ UMPCꯒꯤꯁꯨ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯕ MD ꯏꯁꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯅꯤ ꯚꯩꯌꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯚꯩꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ N ꯕꯤꯔꯦꯟꯅꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯎꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ 15ꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯂꯔ ꯑꯃ ꯁꯑꯣꯝꯕꯨꯡ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯥꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ 15ꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ CSOꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ तसेंग हायबदा लेंगा की मथक्ता हौमी फेडरेशन से लेरब्रा हाइना फावबो लमदमसिगी मियामना सोशल मीडिया की प्लेटफॉर्म से ngangrली मणिपुर की येलहौमी मसिंग असि 53 मरी सुई हाइदुना कम्युनिटी खुदिमक हट फावबो सादुना लेंगाकना थमलिबनी लेंगाकना लौखिब वरेप की मयोक्ता लेरिबा हौमी फेडरेशन असि लोगी ओइबा दंडी इफम थोक्तब्रा हाइदुना फावबा लमदमसिगी मियामना सोशल मीडिया की थ्रू द ngangnari हिरमसिगी मतंगदा महागी ओइबो फम खितंग थंबियु ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯤꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯁꯛꯈꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ 34ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ 38 ꯑꯃꯁꯨꯡ 34ꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯦ मणिपुर की गेजेट याउदना मसा मथंतना इंडिजिनस फुरुप पुनमकी खाइदोक्तना थमब पोट अमनी मणिपुर द लैरिबा अदुगुमलबा येलहौ 16 17 सेंचुरी अमसुंग 16 सेंचुरी मसिगी मतमसिदा मणिपुर द लाखिबा अदुगुमलबा मणिपुर द खुंदाखिबा मैतै पांगन कम्युनिटी सिंग हाइबदी इनिंग थौना सरनेम युमनाक सागै पीदना लैख्रबा पुनमक इंडिजिनस नि हाइना सखंबिरबा अदुगुमलबा कम्युनिटी अमा हंदक सोमबुंगदा अदुगुमलबा इंडिजिनस पिलर हांगदोकपा हाइबदु मदे खो याम सेंगना हरावी मदु तौफमसु थोकपनी मणिपुर द खुंदारिबा इंडिजिनस पिलर से हांगदोकतना खुंदारिबा पुनमक से इंडिजिनस पुरु पुनमक से मसिनी आइना खंगनबदुसु चुंबा पोट अमनी अदुमनदी ओइरबदा खाइदो अमिबा पोट से मसि लाइबक थीबनी अदुगा फेडरेशन ऑफ हाउमी की करम वाखलोनो हाइबदि मखोइदा हंगबा तारी मखोइना हांगदोकपा अदुगुमलबा पिलर दु मखोइना हांगदोकपु ओइबनिना मरम असिमगना मसिदा ताकलिबा पोती मणिपुर से मसि अमगा अमगा खाइदो खाइजिन तौनरगा अखोइ मसेन लापथोकनबगी ममी अमा फेडरेशन की माइकैना पुरकप्रा हाइबसिमदि मयेक सेंगना वहंग ओइना थोलकपा वहंग अमनी मसि आइडी हाइदब ngamloi अखोइ पुनमक खाइदोकनबगी दमकता अखोइ मसेनगी नुंसीनब मियेंग इंडिजिनस माना ओइबनी माना ओइदबनी हाइदना नाइट खुदोंबी थिननबगी अनौबा इरांग अमा सागतनबगी लांग अमा अखोइदा थालकप्रा हाइबा वहंगसे मसि हंगदब ngamloi लेंगाकी न लौख्रब वारेप लेपाक न लौख्रब वारेप लेपाक मियामना यानरब वारेपतगी ngarang पिलर युंगु मतमदा अनौबा अवोनबा मा लाखिबा हाइसे मसि कांगलुक पुनमक ngakna thokani ai khaki wafam sunate masi makhtang ai tamjeni yam nungai tabada makhata na baya de khaningi si indigenous pillar asida yelhomi oiba pangal gi ming yorok ti haiduna yorok taba furup singna magi tongan tongan haibidi pangal gi naga gi kuki gi natraga maitai gi haiduna tongan indigenous pillar linkhatnak lagadi lengak ama leidi haibi wan thok lektaba tanatana lamdam si ka yurak ya bagi haibagi matang ko pham kitang thambiu मसी कांगलुक की ओइना पिलर मागी आई पांगन इंडिजिनस पिलर दुगा नागा इंडिजिनस पिलर दुगा रोंगमई इंडिजिनस पिलर हाइना तोंगान ना मागी पिलर युंगनबदी फमदी थोकते
अपुन इंडिजिनस हाइबा अपुन यूनिटी की वाखल दुगी मियंगदा युंगफम थोकपनी ऑर्गनाइजेशन अम ओइसनु लेबाकी अदुगुमलब सरकार न बोइसनु अमने हेक लिंखल युंगब मतमदा मदुदा कना कना कांगलु होरी कना से थौरी मदुदा यावगदुसी कना वाटली हाइबन सिंगबसी युंगबिरिब कांगबुदुना खंगफम थोकपनी मदु खंगमदबदुना हौजिक्ति अनौब वाखल लोलमा खाइदो अबरा हाइब वाहंगसिमा हंगनरइबनी मरम असिमंगना अथॉरिटी ओइरिबसे फेडरेशन ऑफ हाउमी ओइरोय मरमदि लेंगाक ओइगनी मरम असिमंगना लेंगाक ता हंगबताय महागने इंडिजिनस की पिलर युंगब मतमदा कांगलु खर खक्तम यावना ममिंग थारिबसे मसि करम वाखलदगिनो मखोय करम फिरेबनो मरम असिमंगना हाइरिबा फिरेब्सते सरकार न करी लौगदगे हाइबसे अखोय सरकार दा हंगफम तोई कांगलुक की ओइना तोंगान पिलर युंगना नबसु अखोय होनफम थोपे हाइबसे अरोइबोइना बयादि खंजनिंगबसी हौजिक हौजिक आई लव मोहम्मद पीस बी अपोलिम हाइबसिगी मतंगदा हाइब बैनर पाइरुई नत्रग थिक्लुई हाइब इशूग मरी लेनेना यूपी की बरेली यावना स्टेट खरदा फाब पुनब यावना क्राइम कया हौजिक मयुकनरे हिरमसिगी मतंगदा ऑल इंडिया तंजिम ई इंसाफ की माइकेदी कई वहम थंबिनिंगबगे वफम खतंग थंबियो आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गी दमकता महाकु नुंगसीबगी वाफम इरुब मतमदा बरेलुईदगी हौरगा कानपुर गी अदुगुमलब मफम बरेलुई नचिंब मफम सिंगदा मियोय कुंथ्रा हेनबगी मथक्ता केस तौदना मदुगी फागतपना चिंबगी वाफम एकोय लेप लेतना तारी मसी कानपुर खकी वाफम नते तसेंगना हायरबद इस्लामोफोबिस हाइबदी मालेमद लेरिबा भारत लेरिबा मसुंग मालेमद लेरिबा इस्लामोफोबिस सिंगसे मसिगिसिना इस्लाम अमसुंग मुस्लिम सिंगदा मतौ करम अटैक तौगदगे हाइबसि मोय खंगी मखोयना मतम लेबखि बिक्ता मुस्लिम की साइकोलॉजी तम्मी हाइदि नैनै अदुगो लोइनना मखोयना मुस्लिम सिंगसे मतौ करमना सावनगदगे हाउ टू प्रोवोक मसी मखोय खंगी मसीगी इस्लामोफोबिस इस्लाम द यानिंगदब उटप कांगबु से मसी नाकल अमरोमदा हायरा कांदे इंडस्ट्रीज अमनी हाइरिब इंडस्ट्रीज से मसीदगी तोंगान तोंगान बकांगलुक्ता हाइरिब मुस्लिम सिंगसे मसीगी सिदा थमोय शोकननबा अमसुंग इंस्टिगेट तौननबगी दमक्ता चाइथोरको पोतुगी मनुंगदा अमनी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन हाइरिबनी हाइबदी मोहम्मद हाइबसे मसी मुस्लिम खकी नते मालेमद लेरिब मिपुम पुनमकी रहमत ओइना अदुगुमलबा रब्बुल आलमीन हाइबदी अखोय पुनमकी मपुदुना थाबिरप पोट अमन रब्बुल आलमीन अमसुंग रहमतुल लिल आलमीन अनीसे मसी रब्बुल आलमीन यौननबगी दमक्ता रहमतुल लिल आलमीन की खुथांगदा इखोय चटपताय हाइबगी अर्थदी इस्लाम सलिब कांगबु सिंगना रहमतुल लिल आलमीन हाइबदी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महा की मतुंग इनबताय हाइबदी रोल मॉडल नि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्लाम अदुगुमलब यारब सिंगदुगी इस्लाम दे हेक चंगक पुनमकी अहानब कलिमात हाइबदी महांगना धर्म सिबु यारे हाइदना लाटकदब मपु अमखक्तनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महाकी पाउमीनी हाइदना लाकप कलिमा गे अहानब कलिमा दुगी अहानब दो मधु हाइरिबसी ओय मरमसिमगना मोहम्मद हाइबसे मुस्लिम हाइबदी इस्लाम धर्म सत्प पुनमकी थमोइनुंगदा तारबा यामना असेटप नुंसीबगी मियेंग लेबा अदुगुंबा पोट अमनी मरमसिमगना मिंग थोनबा मतमदसु हाइरिब मोहम्मद से मसिगी ममिंग सिना मुस्लिम मैक्सिमम सादा इन 85-90 दी मोहम्मद हाइबसे मसी पक्तबा याउदी हाइने खोइना लवी मरमसिमगना हाइरिब मोहम्मद से मसीगी मथक्ता मोहम्मद हाइबा आई लव मोहम्मद इबे यारोय हाइदन लाकपसे मसी कनामतन तौरको पोट नते मसी भारत के अदुगुमलबा कॉन्स्टिट्यूशन बु सिंगनबा सेकुलरिज्म बु हाइबदी भारत की सेकुलरिज्म धर्म निरपेक्षक इन हाइनबा असान मिराई खाइदबा आइना अतोप धर्म बु इज्जत तौबा अतोप धर्म दुनसु आइना ससरीब धर्म से मसिबु इज्जत तौबगी मायोक्त लैबा मोहम्मद नुंसीबा हाइबसिदा लैबा की लॉ एंड ऑर्डर सिदा करी अकाइब लैबगे
aina I love Modi na haiba matamda Shri Narendra Modi nungsiwa hairurabadi leipak sigi ain thugaire haiba yabraba maram asimakna hairiba constitution bu hairiba freedom of religion bu freedom of speech bu secularism bu singnaba adugumba thong amani mase muslim singda atamnan attack tobagi wafam nate bharat ki constitution da direct attack toba adugumba khongsat amani maram asimakna constitution shape tawna nabagi damakta aikhoi bharat ta leriba secular puna mapunsen batai hairiba muhammad se masi banner da nate thamoi dani nahakna banner thelu bagi damakta di mi paki bi ai thamoi nungda muhammad haiba mami tari se kanana ko khan mangam gadage mi oina maming tholuriba muhammad se masi muhammad maming tholi haibagi damakta haiba muhammad na maming oiba sing se jail da thajin gadoribra masi taseng na haira kanda provocative ohenba chauki da khorang ba kangbuna chauki phangnana bagi damakta kanaguma lepak amagi election nama state amade election lakpa taradi na thairaga mainstream oiriba adugumlaba darkar oiba poto madudagi na thairaga hindramada adugumlaba miyeng sanghin nabagi damakta hotnaba podamani kanaguma matana muhammad punungsi haina haiba matamda masi aini yadaba nate iraga thelabasu yadaba nate bejoina purabasu yadaba nate aduga punamak se masi sarkar sina dictator gi mawong sangsan lakpa adugumba khongthang amani aduga constitution bu singnaba adugumba khongset amani haina aigi maike digi lawjai amasung all india tanjimi insaf na masi matam leiba khibik ta condemn tawi aduga aikhoi ashaw gi mahutta shanti oina madugum laba thawong tor iba singdo madu thengna nabagi damakta aikhoi honasi aduga ain thugaiba leiba ki niyam kaigada mawongdadi aikhoi tawgumsi haibasima so all india tanjimi insaf na appeal tawdan lai topic si kitang thaidok jaraga maya de khangjaning basi all india tanjim I insaf haibasi national gi oiba organization amani haiba loop asi manipur state branch oina karam sahida lakhibagi aduga kari karam wakhalonda state asida pusilakhibano haibagi matangda mari chungfam kitang miyamna thambiwe yamnongai all india tanjimi insaf bharat ke adum laba scholar sing aduga politician yaung tongan ba kanglu ke masung minority gi damakta kenoda aikhoi aligarh gi habib garden ko ba mafam amada shok lising ani ga taraga hundoi gi me november gi tang tarukta lingkhat khiba adugumba organization namani hairiba organization se bharat punamaki adugumlaba community punamak haibadi minority gi gazetted minority gi adugumlaba community punamak punba adugumba conference amana linkhiba adugumba organization ni hairiba organization sida community punamak pullo haiba kholaw loinana aikhoi khaidoknabagi mahutta apunba leingak asida apunbi unity amagi makhada nungsi chanab anoba bharat ama pura asi haiba slogan dugi makhada ngasidi aikhoina aikhoigi hakki damak thengnaba hakki damak haibadi achumbagi damak aikhoi lepa leitana sangsan ba haiba slogan dugi makhada lakhiba organization amani hairiba organization sina sotharaba community dalit bu oisanu minority muslim bu oisanu Christian oisanu Sikh oisanu tongan ba community singse masigi sotharaba kangbu singsi improve taw loinana makhoi boi ko yokhalu drama punamak punungsi sanana izat tawna thammu haiba mieng dugi makhada linkhiba organization ni 2013 da linkhiba organization November gi se 2013 gi December da aikhoi manipur da hairibi unit si hangre hairibi unit se 2013 dagi hojik pawba manipur gi tongan bi issue punamakta unity amasung integrity da miyang thamaga aikhoi amato ina punsanna hominna nabagi damakta aikhoi nungsi janaba kaidana nabagi damakta hairibi organization sina lepa leitana sangsalei political issue bo oisanu any issue ama pawda all india tanjimi insaf na thaiduna senkhide mangthana sangsilakhi hairiba AITI haiba organization asina state asida ek changlakpadagi khonai asigi haibi society asigi oiba kari kam thaudang lokhiba leikhra aduga makhatang society asigi kari thabak paikhatpagi plan leige haibi matang du hom kitang thambiyo Yamnungai, All India Tanjimi Insaf, Matam Labor Kibikta,
discrimination tauba kangluk ki mi yeng basingi mayok tai khoi akan ba kholau laudana lakpani handak mak 2023 gi May gi dagi thoiba maitai amasung kuki adugum laba nungsirba isilinaw ani gi marakta thoknariba kangluk ki ka irang ase masibu shanti purukna nabagi damakta lepa leitana changsenba community punamakta appeal tauba aikhoi kangluk ki miyeng dagi thadoktuna apunba manipur ma purakna nabagi damakta yamna kanna changsanba dugumba all india tanjimi inshaf ki daitani aikhoina shanti gi ihal hana lawu organization do madu all india tanjimi insaf ni haibada haiman ba togloi shanti gi mifam gi damakta kokta gi adugum laba tera khongsang bi haiba mafam duda 2023 gi May tha adumakta da shanti gi peace ki sitting dharna phamdana miyam gi oiba asho meeting pangthoki badu all india tanjimi insaf ni matam gi issue punamakta all india tanjimi insaf na lepalaitan singsiri yam nungai bayagi achin ba matam kai thokpiraga ipak tv news na bayagi unabagi tanja am pi bagi damakta ipak tv news na haingai leitran tagat pongdok sari ai ba ipak tv news si kai kram toroga di hena miyam na pamna ba chini lam ore kadagi hai bagi matangda saje saloi no hom kitang thambiyo hai leiribi issue punamaksi apikpa wakhal thadoktuna aigi oiba subida thado oba matungda leipak miyam gi damakta issue punamakki pause ason badagina achauba akan badagina ason ba punamakki pau punamak miyam da mayek sengni yauhan biraba adu oiba tarabati ipak tv na leipak miyam gi thamoi nungda leirakani haibasi ma igi maike digi thamjaningi media haujikan gi matam sida di media kangbu se kanagumba gi lepsa haibadi tampakta leibagi moongda hek leibagi moong am yawi maram asimangna madugumba moong thadoktuna amatto oiba adugum laba asengba pawgi saktamdo madu khak yauhanbiba aduga amana amagi discrimination gi wafam thadokpa tarabadi ipak tv na miyam gi adugum laba thawai oiba adugumba tv du